Uykunuzda saat başı 30'dan fazla nefesiniz duruyorsa bu basit bir horlama değil, gerçekten ciddi bir hastalık. Her boğulma atağında sistem panik haline geliyor. Yani vücudumuz panik butonuna basıyor ve adrenalin, kortizon salgılanıyor. Adrenalin ne yapıyor? Tansiyonu yükseltiyor, nabızı hızlandırıyor. Kortizol ne yapıyor? Şekeri yükseltiyor, insülin direncini arttırıyor. Uzun vadede baktığımız zaman kalp damar hastalığı riski, inme riski, bütün bunlara bağlı ölüm riski 2 ile 5 kat artıyor. Dolayısıyla size eğer hekiminiz CPAP, BiPAP gibi bir maske önerdiyse, bir makine önerdiyse buna adapte olmanız mutlaka gerekiyor. Evet, zorlukları var. Eğer bizi izleyenler arasında CPAP, BiPAP maskesi takıp çözüm önerileri varsa lütfen yorumlara yazsın. Size sağlıklı günler diliyorum.